Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandira pano pa NMS TV. Lero lino muli ndine Ismaila John Sankani. Programu yathu soyomweja imene timangokumana ndi anthu kuziwa zambiri yawo kuti limotani. Ndi alhamdulillah lero lino tidali padawa imene amapangisa NMS TV. Ndipo takumana ndi munthu mmodzi amene wabwerera ku chimene cha Chisilamu. Ndiye timve kuti munthu ameneyi zina lake ni ndani nanga adapanga bwanji. Mayi mwasera bwanji? Tasera bwinoka ino. Tasera. Mwina mungatifotokozere kunena kuti zina lanu ndi ndani? Zina langa ndine Promise Adamu. Inu mmakhala kuti? Ndimakhala kwa Waluma tiyeka group kalezera Palombe. Zikomo kwambiri. Tamva kunena kuti ndinu Msilamu ndipo munachita kubwera ku chimene cha Chisilamu, munachita kulowa Chisilamu. Mwina mungatifotokozere kunena kuti Chisilamu mwalowa chaka chanji? Chisilamu linalowa mu August 2025. Mashallah. Chifukwa chimene chidakupangisani kunena kuti mubwerere ku chimene cha Chisilamu, mulowe Chisilamu chidali chani kwenikweni? Chimene chinandipangisa kuti ndilowe chipembedzo cha Chisilamu kunali azimayi akanjeza sisters amene amapangisa madawa awo. Ndene ndinakhala pompo ngati Mkristu kuonerera dawa ya chisiya azimayi akanjeza sisters amene ali a Chisilamu. Ndiye verse imene analalikira inali Mateyu 36 verse 26 kuti Yesu anasuntha napita pang'ono ndagwesa nkhope yake pasi ndapemphera. Ndene nditakhala ali pasi kuona kuti ku Chikristu kulibe zimene zakupanga zimene ndi Asilamu. Ndinasankha kuti ndikazikapembedza ngati Yesu Kristu ankapembedzera kuti amagwesa pansi. Chifukwa ku Chikristu kulibe zimenezo. Pamene choka ku Chikristu ndikupita chipembedzo cha Chisilamu. Okay, mashallah. Mwina mutabwerera ku chipembedzo cha Chisilamu pambuyo ponena kuti mwamva uthenga anthu makolo anu achibale adachilandira motani, amalankhula zinthu zotani? Makolo anga komanso achibale pa mpulasi ya mpumba anachilandirabe movuta kuti fajani walowa Chisilamu ufuna kumanda kwako tisadzapite chaninazo ti ayi. Pamene Yesu Kristu anamwalira inu simunapiteko, anapitako ndi azibambo okhaokha. Komanso Lazaro atamwalira asikunapite wina aliyense anapitako anali achinyamata okhaokha. Ndiye inenso ndi chimodzimodzi ndifuna ndipite ngati makolo anga mmene amayendera ngati kuchokera kwa Adamu mpaka na kwa Yesu Kristu mmene anayendera. Mashallah. Mmene monso ndi mmene tachezera ndi mayi amene abwerera ku chipembedzo chimene cha Chisilamu. Pomaliza mwina tingowafunsa funso limodzi kunena kuti mayi mungakonde zinthu ziti zimene anthu mwina mwakada kuthandizani zinthu ziti? Ndingakonde zinthu zimene ngandithandize poti ndine Msilamu wanyu anendamba kumene ndi zinthu zosowekera zimene ndili nazo ngati umbale amavalidwe ngati Chisilamu. Komanso panopo ndili ndi chikhumbokhumbo kuti poti ndine wanyu ani ku Chisilamu ndikulakalaka kuti nditasala nawo kudya mwezi wa Ramadani. Ndiye ndikupempha kuti ngati kuli anthu othekera tithandizireko Ramadani amene akubwera kuti tisamakhale okayikira tipangire limodzi malinga vuto la njala tili nawo. Mashallah. Mmene monso ndi mmene tachezera ndi mayi amene akubwerera ku chipembedzo cha Chisilamu. Mudali ndine Ismaila John Sankani kuchokera ku NMS TV. Ino khalani pompo ndi kusatira NMS TV. Shukrani.